Алло. Білбем, адашып кеттім ей. Аз мо байке. Адресті айтып қосым мо оған? Ола, достор, бүгінгі беруде дау ұшында қылып шар тұрғындарын тамашаға салып көрелі деп шештік. Кеттік ана месе. Филармония, оған айтып қосып, қанып келеді. Эже, айтып қосып, мен адашып кеттім просто. Оқсаң, эже айтып қосып. Қолыңызға оқыз. Же, тұқсыз, адрес түшіндіріп қаласып ба? Мо, здание, мен түшіндіріп қаласып ба? Адрес түшіндіріп қаласып ба? Апе, алло, тұқтысың сізже? Мо, ұшын түшіндіріп айтып беріп қаласып ба адресті? Түшіндіріп қаласып ба адресті, же, адашып кеттім. Мо, күлгі, алло, мен ұғып тұрай. Қақтауыз біз азыр? Мон, түшіндіріп қос па адресті? Түшіндіріп қос па адресті? Бұның қолы ба телефонымыз? Түшіндіріп қос осы, мон, телефон білем ол. Байке, тұқсыңыз тұрсып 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 т Әже, келсеңіз? Келсеңіз? Жетекті қанығыра тартып отырса. Филармония? Филин не дейсі? Филармония. Оны түшіндіру айтып қосып шыға. Ааа, шит! Ама түшіндіру қойсаңыз бар бұл? Әже, біз қайықта осы азыр? Филармония. Филин не дейсі? Филармония. Айтып түшіндіру қосы филармония дауыс деп. Айтып қосып жем ол? Айтпайыз ба? Мон, ошынды айтық қосып Тұрызбекова деді. Әже, айтық қосып ба? Білбем, адашып кеттім дейм, адашып кеттім. Бір машкадан түшкім ошыншы, таппай қалдым. Қай жерде? Филармония. Мон, айтық қосып филармонияда ұстып. Аха, алла, бұл жер филармония. Қақтауыз еже біз әзір? Филармония. Филармония, не дейсі? Түшіндіріп қосып ба? Ұқсаң ол жаққа келіп қалшы, айтып қосып жа.